Croeso i Canolfan Brailsford Bangor, cartref chwaraeon yma yn y Brifysgol. Gadewch i ni fynd â chi mewn i weld beth sydd ar gynnig a phwy a wir, efallai cawn gyfarfod y dyn ei hun. Yn yr ystafell ffitrwydd isaf mae menciau, pwysau rhydd a rheseli sgwat. Yma yn yr ardal cardiofascular mae gennym offer o radd flaenaf ar gyfer ffitrwydd, gan gymwys peiriannau croes hyfforddiant a beics, ac fel gallwch weld, mae yna bob amser aelod o staff yma i'ch cynorthwyo, byddwch fyfyrwyr neu aelod o'r cyhoedd. Mae yma eistedd ac ymlacio, lle mae'n bosib gwylio'r sgrinau ar y wal os ydych chi eisiau dal fyny efo'r byd chwaraeon. Yn y stiwdio dawnt, byddwn ni'n cynnal dosbarthiadau gan gymwys yoga, pilates a phob math o weithgareddau eraill. Fy hoff rhan o'r Ganolfan yw'r gromen yma, sydd o radd flaenaf. Mae'r gromen ar agor ddydd a nos a dydy'r tywydd ddim yn cael effaith ar y gweithgareddau gan fod bopeth dan do. Yma yng Canolfan Brailsford da ni ar stepan drws ysblander i ryddi. Felly, mae'n ddelfrydol i ni gael cyfleusterau dringo sy'n adlewyrchu dringfeydd naturiol yr ardal. Mae'r waliau yma'n addas ar gyfer pob gallu ac mae'r staff a'r offer yma i'ch cynorthwyo i gychwyn ac i wella. Os ydrychwch o gwmpas, fe wylwch lwyfannau codi olympaidd a rheseli dymbel hefyd, ac mae'r ardal yma yn bennaf yn cael ei ddefnyddio fel ardal hyfforddi tîmau. Ein mwyaf yw mwyaf un, ble mae gêm fawr yn mynd ymlaen ar hyn o bryd, sef tîm pêl-fasged y merched. Yn ogystal ar y Ganolfan, mae gen i nifer o gyfleusterau tu allan, gan gymwys caeau artiffisial, caeau gwair a mynediad i gael pêl-droed Clwb Dinas Bangor, digon i'ch cadw chi'n brysur.